Today is the feast of the dedication of the basilicas of Saints Peter and Paul, and the Mass is taken from the common Mass of the dedication of a church. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Introibo ad altare Dei. Medica me, Deus, et discerne causam meam de gente non sancto, homine iniquo et doloso erravi me. Creator es Deus, protetor me, quae vicissim certo dubitem meam iniquis. Emitte lucem tuam et veritatem tuam, missa me dedux eram et addux eram in montem sanctum tuum, in tabernacula tua. Et introibo ad altare Dei, et imprecabar incitam meam. Confitebor tibi in cithara, Deus, Deus meus, quare tristis anima mea, quare conturbas me? Spera Deo, quem adduxerim illius altare libertas mea, Deus meus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. Et sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Introibo ad altare Dei. Ad imprecabar incitam meam. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Qui fecit caelum et terram. In fide Deo omnipotenti, beata Maria semper Vergine, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et vobis, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et vos, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereretur omnipotens Deus, remittat peccata nostra et purificat nos in aeternum. Amen. Confiteor Deo omnipotenti, beata Maria semper Virgine, beato Michaeli Archangelo, beato Ioanni Baptistae, sanctis Apostolis Petro et Paulo, omnibus sanctis et tibi, fratres, quia peccavi nimis cogitatione, verbo et opere. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ergo precor beatam Mariam semper Virginem, beatum Michaelem Archangelum, beatum Ioannem Baptistam, sanctos Apostolos Petrum et Paulum, omnes sanctos et te, fratres, orare pro me ad Dominum Deum nostrum. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Amen. Indulgentiam absolutionem peccatorum nostrorum tribuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Amen. Deus, qui conversos vivificabis nos. Et plebs tua Trinitatis. Ostende nobis, Domine, misericordiam tuam. Et salva talenta Dei. Dame exaudi orationem meam. Et clamor mei sit adveniat. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Terribilis est locus iste, hic domus Dei est, et porta caeli, et vocabitur aula Dei. Quam delicta tabernacula tua, Domine, virtutum concupiscit et deficit anima mea in atria Domini. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio, nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Terribilis est locus iste, hic domus Dei est, et porta caeli, et vocabitur aula Dei. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bonae voluntatis. Laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter magnam gloriam tuam. Domine Deus Rex caelestis, Deus Pater omnipotens, Domine Fili unigenite Iesu Christe, Domine Deus, Agnus Dei, Filius Patris, qui tollis peccata mundi, miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad dexteram Patris, miserere nobis. Quoniam tu solus Sanctus, tu solus Dominus, tu solus Altissimus, Iesu Christe, cum Sancto Spiritu in gloria Dei Patris. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Oremus. Deus, qui nobis per singulos annos huius sancti templi tui consecrationis reparasti diem et sacras semper mysteriis repraesentas incolumis, exaudi preces populi tui et praesta ut quisquis hoc templum beneficia petiturus ingreditur, cuncta se impetrassi laetetur. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regna in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Ne dispicias, omnipotens Deus, populum tuum in afflictione clamantem, sed propter gloriam nominis tui tribulatos succurre placatus. Fidelium Deus omnium conditor, redemptor animalis famulorumque tuarum, remissorum cunctorum tribui peccatorum, ut indulgentiam quam semper optaverunt piis supplicationibus consequantur, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Deus, lectio libri Apocalypsis beati Ioannis Apostoli. In diebus illis vidi sanctam civitatem Ierusalem novam descendentem de caelo a Deo, paratam sicut sponsam ornatam viro suo. Et audivi vocem magnam de throno dicentem: Ecce tabernaculum Dei cum hominibus, et habitabit cum eis, et ipsi populus eius erunt, et ipse Deus cum eis erit eorum Deus. Et asperget Deus omnem lacrimam ab oculis eorum, et mors ultra non erit, neque luctus, neque clamor, neque dolor erit ultra, quia prima abierunt. Et dixit qui sedebat in throno: Ecce nova facio omnia. Dei gratias. Locus iste a Deo factus est inestimabile sacramentum irreprehensibilis est. Deus qui austat angelorum choros, exaudi preces servorum tuorum. Alleluia, alleluia. Adorabo ad templum sanctum tuum et cantitemur nomine tuo. Alleluia. Dominus vobiscum. Cum spiritu tuo. Sequentia Sancti Evangelii secundum Lucam. Gloria tibi, Domine. In illo tempore ingressus Iesus perambulabat Iericho. Et ecce vir nomine Zacheus, et hic princeps erat publicanorum, et ipse dives et quaerebat videre Iesum, quis esset. Et non poterat prae turba, quia statura pusillus erat. Et praecurrens ascendit in arborem sycamorum, ut videret eum, quia inde erat transiturus. Et cum venisset ad locum, suspiciens Iesus vidit illum et dixit ad eum: Zachee, festinans descende, quia hodie in domo tua fortet me manere. Et festinans descendit et excepit illum gaudens. Et cum viderent omnes, murmurabant dicentes: Quod ad hominem peccatorum divertisset. Stans autem Zacheus dixit ad Dominum: Ecce dimidium bonorum meorum, Domine, ad pauperibus, et si quid aliquem defraudavi, reddo quadruplum. Ait Iesus ad eum: Quia hodie salus domui huic facta est, eo quod et ipse filius sit Abrahae. Venit enim Filius hominis quaerere et salvum facere quod perierat. Laus tibi, Christe. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. For the feast of the dedication of a church, the church has us read the story about Zacchaeus. Zacchaeus was a publican. He was a sinner, probably a cheat and just not so honest at business and all these things. And he was also, he was short. He wasn't tall, so he couldn't see our Lord. So he ran up ahead, climbed the sycamore tree, and when our Lord came to the tree, he said to Zacchaeus, "Zacchaeus, come down quickly, because today I'm going to stay in your house." And all the faithful who were following our Lord murmured and complained and said, "He's going to the house of a sinner." And Zacchaeus said, "Well, I'm going to give half of my goods to the poor, and if I cheated anybody, I'll restore them fourfold." So he was going to make restitution for any crimes he had committed, any dishonesties, and he converted. And our Lord said, "Yes, holiness has come to Zacchaeus' house today. He's converting, and this is good. I came because the Son of Man came to convert sinners." This is why our Lord came. He came for sinners. That's why, because the whole world was sinners when our Lord came. There were no good people, except for his mother, of course. But the whole world was in sin, and our Lord came to restore that, redeem us, pay the debt for Adam's sin that we all inherited, the sin of our nature that we have by our human nature, and claim also the conversion of other sinners, that we turn away from our sins and we convert, as Zacchaeus did. He turned away. He wasn't going to be a sinner anymore. He was going to turn away from his sins now and obey our Lord and follow our Lord and become a good Christian. And this is what's necessary for the forgiveness of sins, that we turn away from our sins. So we can't call out, "Lord, Lord," and say, "Yes, I want to be saved," and continue to stay in our sins. We have to say, "No, I have to get away from those sins and get away from those wicked sins," as Zacchaeus did, if I want justice and holiness to come to my home as it came to his home, and if I want to truly convert and follow our Lord. And so we cannot both remain sinners and say, "Yes, I want to follow our Lord." And this is where the conciliar church is wrong, and this is where the Vatican Council is wrong, because the Vatican Council says we can stay sinners and we can still be pleasing to our Lord. We can have the sin of unbelief and be pleasing to our Lord. We can have the sins of all the sins against the different commandments and still be pleasing to our Lord. And this is what the Protestants say also. This is what Martin Luther said. Martin Luther said, yes, we stay in our sins, but our Lord, if we have faith, our Lord covers over and ignores our sins. And this is an error of Martin Luther, and now the Catholic Church has adopted this error and said, yes, we can be sinners and our Lord doesn't mind. Our Lord doesn't mind us, but that's not true. We have to do like Zacchaeus did if we want holiness to come to our homes and goodness to come to our homes. And if we want to be truly converted, we have to say, "No, I'm not going to go back to my sins. I'm going to leave them behind now, and I'm going to convert, and I'm going to try and become holy, and I'm going to try to become more perfect every day so that I might be worthy to enter into the kingdom of heaven. That when I get judged, I might have carried my cross and been patient with it, and then it enabled me to convert." So let's pray for the church today on the Feast of the Dedication of the Church. Let's pray for the Catholic Church, that it will teach the true doctrine and bring many people into the true faith and the true sense of morality, the true sense of duty to obey the law of God. And that people understand, yes, if I don't obey the law of God, I cannot be pleasing to God. I cannot say that I truly love God if I don't obey His law. If I keep going and serving the world, the flesh, and the devil, I can't serve them and serve the one living and true God. So we have to, all of us, say we want to get farther from our sins, we want to grow in holiness, we want to become closer to our Lord, that we might become more like Him and worthy to be in the kingdom of heaven. And so we want to pray that we might convert as Zacchaeus did, and make restitution for all of our crimes and do penance for all of our sins and become then holy. So let's ask that in the church we might find places where when we knock and ask for things, we will receive them, because that's what it says about holy places, about this holy place. "Knock, and it shall be open to you. Ask, and you shall receive." And we want to say, yes, we want to be worthy to receive these gifts that God wants to give us, but He won't give them to us if we are hypocrites, if we say, "Yes, Lord, we love you," and then we go about breaking His law and offending Him, and not living lives that are truly in imitation of His life. So let's ask our Holy Mother that we might always seek guidance from her on how to amend our lives and how to truly become holy. And when we follow that guidance and follow that instruction she will give us, follow her wisdom and conquer and overcome and conquer all the enemies of our soul and try to become truly holy. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Ghost. Amen. Credo in unum Deum, Patrem omnipotentem, Factorem caeli et terrae, visibilium omnium et invisibilium, et in unum Dominum Iesum Christum, Filium Dei unigenitum, et ex Patre natum ante omnia saecula, Deum de Deo, Lumen de lumine, Deum verum de Deo vero, genitum non factum, consubstantialem Patri, per quem omnia facta sunt, qui propter nos homines et propter nostram salutem descendit de caelis, incarnatus est de Spiritu Sancto ex Maria Virgine, et homo factus est. Crucifixum pro nobis sub Pontio Pilato, passus et sepultus est, et resurrexit tertia die secundum Scripturas, et ascendit in caelum, sedet ad dexteram Patris, et iterum venturus est cum gloria iudicare vivos et mortuos, cuius regni non erit finis. Et in Spiritum Sanctum Dominum vivificantem, qui ex Patre et Filio procedit, qui cum Patre et Filio simul adoratur et glorificatur, qui locutus est per prophetas. Et unam sanctam, catholicam et apostolicam Ecclesiam. Confido unum baptismum remissionem peccatorum, et expecto resurrectionem mortuorum, et vitam venturi saeculi. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Domine Deus, in simplicitate cordis mei laetus pluvia reversa, et populum tuum qui repertus est, fili tui ingenti gaudio, Deus Israel, custode hanc voluntatem. Alleluia. Orate, fratres. Per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum corda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Vere dignum et iustum est et salutari nos dibus semper dibuque gratias agere, Domine sancte Patri omnipotens aeterne Deus, per Christum Dominum nostrum. Per quem maiestatem tuam laudant angeli, adorant dominationes primum potestates caeli caelorumque virtutes ac beati seraphim socia tentationes hanc celebrant. Cum quibus et nostras voces amicitia deprecamur, supplici confessione dicentes: Sanctus, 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 Dominus Deus Sabaoth, plenus sunt caeli et terra gloriae tui. Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini. Hosanna in excelsis. Salvus purgatorius. Per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Praeceptis salutaribus moniti et divinis missione formati audemus dicere. Pater noster, qui es in caelis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua, sicut in caelo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, miserere nobis. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, dona nobis pacem. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Domine, non sum dignus. Misereatur vestri omnipotens Deus, et dimissis peccatis vestris perducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam, absolutionem, remissionem peccatorum vestrorum retribuat vobis omnipotens et misericors Dominus. Ecce Agnus Dei, ecce qui tollit peccata mundi. Domine, non sum dignus intraris sub tectum meum, sed tantum dic verbo, sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intraris sub tectum meum, sed tantum dic verbo, sanabitur anima mea. Domine, non sum dignus intraris sub tectum meum, sed tantum dic verbo, sanabitur anima mea. Salus mea domus orationis vocabitur, dicit Dominus, mea omnis qui petit, accipit, et qui quaerit, obvenit, quos ante aperiētur. Dominus vobiscum. Oremus. Deus, qui de vivis electis et gratiibus aeterna majestate tua praeparas habitaculum auxiliarum populo tuo supplicanti, ut quod ecclesiae tuae corporalibus profici, spatiis spiritualibus sacrificetur augmentis. Per Dominum nostrum Iesum Christum Filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Oremus. Tribulationem nostram quaesumus, Domine, propitius respice, et iram tuae indignationis quam iusti merimur averte. Animabus quaesumus, Domine, famulorum famularumque tuarum oratio propitiat supplicantium, ut eas et effectatis omnibus et tuas et tuae redemptionis facias esse comparticipes, qui vivis et regnas cum Deo Patre in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Amen. Dominus vobiscum. Ite, miserere. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat Verbum, et Verbum erat apud Deum, et Deus erat Verbum. Hoc erat in principio apud Deum. Omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat, et vita erat lux omnium, et lux in tenebris lucet, et tenebrae eam non comprehenderunt. Fuit homo missus a Deo, cui nomen erat Ioannes. Hic venit in testimonium, ut testimonium perhaberet de lumine, ut omnes crederent per eum. Non erat ille lux, sed in testimonium perhaberet de lumine. Erat lux vera quae illuminat omnium venientem in mundum. In mundo erat, et mundus per ipsum factus est, et mundus eum non cognovit. In propria venit, et sui eum non receperunt. Quoquot autem receperunt eum, dedit eis potestatem filios Dei fieri, eis qui credunt in nomine eius, qui non ex sanguinibus, neque ex voluntate carnis, neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et Verbum caro factum est, qui habitabis omnis egidis gloriam eius, gloriam quas Unigenitor Patri plenum gratiae depositabit. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Sancta Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, nunc et in hora mortis nostrae. Amen. Salve Regina. Mater misericordiae, vita, dulcedo et spes nostra, salve. Ad te clamamus exules filii Evae, ad te suspiramus gementes et flentes in hac valle mortuum. Eia ergo, advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nos converte, et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende, O clemens, O pia, O dulcis Virgo Maria. Ora pro nobis, sancta Dei Genitrix. Ut digni efficiamur promissionibus Christi. Oremus. Deus refugium nostrum, virtus pulcherrimaque clamantem propitius respice. Intercedite gloriosa et immaculata Vergine Dei Genitrice Maria, cum beato Ioseph eius sponso, ac beatis Apostolis tuis Petro et Paulo, omnibus sanctis, quos pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sanctae Matris Ecclesiae precise ponimus, misericors benignis exaudi per eundem Christum Dominum nostrum. Amen. Sancte Michael Archangele, defende nos in proelio, contra quidquam insidias diabolo est pro praesidio. Dimidiate, Deo supplicantes deprecamur, tuque tribuis militiae caelestis Satanam aliosque spiritus malignos, qui perditionem animarum pervertibunt in mundo, divina virtute in infernum detruge. Amen. Cor Iesu sacratus. Miserere nobis. Cor Iesu sacratus. Miserere nobis. Cor Iesu sacratus. Miserere nobis. Hymn number 71. Hail, Redeemer, King divine, Priest and Lamb and throne is thine. King whose reign shall never cease, Prince of everlasting peace. Angels, saints, and nations sing, Praised be Jesus Christ our King. Lord of life, earth, sky, and sea, King of love on Calvary. King whose name creation thrills, rule our minds, our hearts, our wills, till in peace each nation rings with thy praises, King of kings. Angels, saints, and nations sing, Praised be Jesus Christ our King. Lord of life, earth, sky, and sea, King of love on Calvary. King most holy, King of truth, guide the lowly, guide the youth. Christ, thou King of glory bright, be to us eternal light. Angels, saints, and nations sing, Praised be Jesus Christ our King. Lord of life, earth, sky, and sea, King of love on Calvary. Shepherd King o'er mountain shelter in one royal fold, states and kingdoms new and old. Angels, saints, and nations sing, Praise be Jesus Christ our King, Lord of life, earth, sky, and sea, King of love on Calvary.